Усалдана Лугунмиритяга и кисню мердя хорто школа халлата окно в науку научная практическая конференция интернетер. Тряхен каракалас он норто сую хорнячилери наука и гетер сыра соруктах. Был конференция республика тахамагар була наста. И кюсет тон тантах сюрнячи наукага бастака хардык наорда. Быйылгаттан республика тахамачилис питон бехисты гулинутыллар окно в науку научная практическая конференция 11 арас темага бейлерин чинчейлерин, көрүйлерин билинерек албит бастын гуринячилери тюмте. Конференция чулан оскола алынонна орты сухе хуринячилерин, наука игетегар бастыгы хардылары оңырарды ананан ытыллар сүрінсіруктах. Ол дейін ан бастыгытын гиттар оғылар долгуюлара сарбақтамад. Суотты орты сколотын үхіз кулахан нөрінәчті Лиза Маркова, дробет секцияға туму кемгер массаж кометін тұхынан кепсерге білімненер. Бастыгы точка манан бар, икіз точка буманан бар, үхіз точка манан бар, төрдіз точка манан бар, бенес точка буманан бар. Бұ бес точкаға массажда атақына грипкалар бақын. Онтан дипсин орты сколотын алты сколахан нөрінәчті Рады Навгородова, Хомус Саха культуратын андойдының кітті Сидемир Кахтах сөйді музыкальный инструмент боларын чинчен, тенгден күрін әлбағы білбетін үлестер. Мен бұллағана бұ тема бар, Саха Хомуғын киргиз хомустан ұратытын тенгнәдім. Киргиз хомуға ұратытын ем бұллағана натираванай болар. Ол ата дори, мифа, соля, си, ол ата кіндерге бір хомус бірерін нотаны сатан тұхадар. Онтан бәлерін нотарығар, бәлеғанын аңюлар, үрі мотивын бәркеті хараллар. Сахаларға әмен атированы хомус бар әрәрі, ұнық үрі мелодияда әйілі бәді. Бүкірді қырачан чинчей әчілер, Хатуғылы өліңе Федеральный университеттен кәлбіт эксперттер нелергер, бәлерін, білейлерін, көрілерін, білейлерін, науға екетігер бастықы хардыларының ордылар, сетігі көтөлінілер. Ольга Шиплева, Петр Агунов, Саха телевидениеде, Усалдан.